I urge then, first of all, that petition, prayers, intercessions, and thanksgiving be made for all people, for kings and all those in authority, that we may live peacefully and quiet lives in all godliness and holiness. First Timothy. Solemoy amre damoy shidai amre agbemenfe mancheme kemenfe ni yonu paile koni wo ishipo ye hejolomre ye nyumojamo ke jemba ni yeso femre. Amen. Now make sure say you betimi abompa ya mo bia. Nyumompa gba ke wo sole wo amofin. And I share that two days say. Ni ejegbe ake. Ema ehemfo. Wo sole wo mancheme. Anyone a wodi tumi nyina. Kemei ni jio nyemo efe. Let us say bibi oho a. Beni chwake noko yi. Nyame pese free ehemfo mu ba. Ni aje manchema amre keba. Na sa dwumadi na nyame de ahye won sa no betumi aye. No ni nyumoke hu amedi amenya mefe. Ebra nyame ehwe kwan sa ye mompa ye ma won. Bebe ni nyumompa gba ke wo sole won ha me. Na ma sa dwumadi na odi no ebeye ye no. Koni no na mefi ahi. Na kire se nyame kon do se. Be nyumomi sho ake. Ehemfo nyina betumi di won ho ama onu nyame. Mancheme fe kame ba le nyumo. Ye bompa ye wo Yesu de mu se nyame onye ye nsa. Wo sole mo ye Yesu ba me di ake nyuma fe wo na kan. Na Timothy who made the kind of etimi no. Kengre Timothy bi awon yi che nyoni wo kan ye. Wasu kakra odi bibi ka ho. Ke wo cha no fie ke no ko fata. Eno so ma me hu se nyame hwe kwan se. No ya ni na ke nyumo mpa gba ke. Efo ni ehema nyina be ye nipa obenya nkwa. Mancheme ke manyeme fe amen na wala. Amen na yura ele mo. Obefre wo onyankopon ma. Ni acha me nyumo bi. Verse 3 no say, this is good and pleases God our Savior, who wants all people to be saved and to come to the knowledge of the truth. Ke obamre jani die peja eke eja ke eni ni engo nyumo ni ji wo irahiru mole na eke eja ke eni ni engo nyumo ni ji wo irahiru lole na edi na eya oka ho asem de eya oka ho asem ye empire so mo ma nipa nyina ehemfo ni wona odi tumi nyina no ni eyu ye ji ake wasole won mancheme nke meni jiolumo fe ke pemenfe ena oka se saade eya asem papa ni eke eni eji ni papa eya asem papa manyame a oye obi a oje nkwa eji no ni hike han mumo ni ji wo irahele na ohwe kwan se nipa nyina ebenya nkwa ni papa ke menfe anna irahele se ya bompai ama nipa nyina keji won sole won amenfe ehemfo ni wona wodi tumi ka ho a ke mancheme ke meni nyemo fataye won nyina so enkwa na nyame de ma nipa nyina no benyumo papa ke bola ni ke ha mo fe mu safu ni nyina ebeka ho na ka menfe afataye na ebetimi ahye onyankopon de konkran no nya koni abunyumo yie nyam anopai lebine tietia ne se ewie mo kukuru oji nyame a yesom no no nyumo ni wo jale he is pleased with things relating chieftaincy and kingship. Hallelujah. Emi show manjeme ke manyeme anife mo ya ade enti se obi man ho kwan se sa nyame na nani gi ahensam ho no e wo keji mo ko he gba ke nyumo mo ni mi show manjaye ni die ode no ho be bata sa nyame na ke ba pete ne ke nyumo ne ye ode no ho be bata sa nyame na ke ba pete ne ke nyumo ne ye na nyame pentem age no nyumo fo ja ko ne no anopai no nyame se yanka nkyerem ne se ni nshira ewa ha amen ebi ne nyumo ke wo kenya ke ejomo ye bie nyame na dom ewa ha edromo ye bie na bra ye hwe kwan se nyame eba ye kese wo montem no bebi ni won pagba ke nyumo afia gboye nyetia enim se nyame obeya ma achen so wole ake nyumo ba fe ne ba teke na nimtie ni nyansa bia so nyame tumi de ma ni nile ke dwemo fe ni nyumo nyo ke ha se nyame ode be ma amen wole ake nyumo ke ba ha hallelujah amen na ama ahini aye tin nyina atini awieye ne ba ni wo manche yini aye mu anopa ye bompai se ebi ni wo sole moji sansa nyame ehwe se nipa nyina benya nkwaje ake ni nyumo pagba ke mo fe ma na irahele mu
yet to Yumna, Yabompa, Yadena, a woman may be a manicacra. Me won't bunny one la me make believe with the new perfume. Said the Yamudu do not add to you. Care in Quaboni name, but who would the la Obom Ni amen so here. Maybe Tommy. Hallelujah. Let me share here. And my who said Yami were the first crowd. Hallelujah. Oh, Jordan, yes. Amen. You talk about your pure. And take me who be brave, sir. Moya Christopher. Amen. Inya nete me baba wake Christopher eji nyomo. Modemo amanyame. Nenye kenye hanyumo. Na eno ni ade a nyame ehwehwe. Ino jino ni nyumo pape. Eno na yesre nyame se. No de wo bi onuma ake. Se yede ye ho amanyame ntino. Ake ni wo ke wo ye hanyumo yo. Ade ye biara nyame pese ye ya. No fe no ni nyumo to wo. E be hye de de no nyam. Ne ba wo ebe yi. Ababa na dum kese na ba ye so. Ne dromo petemple apamo no. Ye hye de no nyam. Isa ni wo fe ke wo ebe yi. Na me gidi sa ye ne sa. Iyo ya ke gidi wo fe de na kai. Nyumo nye mo ba ye Bi a ye tu no. Na ne fe ni wa fa. Ka se edi nyame asem bewuram. Wo ba bomodi ake wo ke nyumo bi mo ba pote. Ni wo soli. Ade bi a ye ye. No fe no ni wo fi. O se ebisa ye ho se. Isa ni wo bi ake. Se ye na nyame nani ba che. No ni wo fi o ni nyumo mi ba she yi. Se ye na nyame ani ba chi a. Ke wo kwebo ni keji wo fe ni nyumo mi ba she yi. Ni wo ke yi na ka be no. Nyumo ba fi agbo. Ana pay nyame nka mo ho. Ebi ni nyumo afata nye. Nyame ka kire Israel fo no. Boni nyumo ke Israel bi ye. ye. Na opo ohene no. Ebi na me ta wo manche. Se oman ne ohene no. Egege di man ke manche. Ase de manyame ase. Ama ba me shike ha nyumo bi mo. Ni ameje no. Nyame se eno de na ye papa. Nyumo ke nu ele ehi. Ene nyame onka mo ho. Mene nyumo afata nye. Ni eduro nye. Na so obi o ha wonim Yesu a. Ke mo ko ye bi na ele Yesu. Se nyame pese ni pa nyina anya nkwa no. Boni nyumo to ni mo fe mo ana yura gene mo. Wo selu mo je mo fe mo ka me ya mo. Ni nyumo aba ye manche abaje. Ko ne cho no. Asafa radi go shira bebre. Nyumo ajo nye baba wo. Amen. Amen. O ma ye nyina yenso. Ya wo fe wo ti ashi.